Prangsi pini pherangke abitung ophan ong chorulo nang tuman chupha teng pen nang tum ke bang apa pini nilitum abang so press meet long itum jointly sinilitum press meet bang ngilo nilitum gedo KSA kai KSA mai pro kai sumit timung apen nilitung gedo telang alangli pot motero na kai nilitum gedo ke jointly sinilitum pin lebang so press meet bang nang chuphalo alam theke lahelo Assam Chief Minister non Karbi Anglong apen dima sawapan Assamese language si official language bangke piplang nang po si alang lining jel Assam angkang piang bong pen Bodoland apen ke Barak Vili alang tuman bade bangke lakadu kabe Assam angkang piang bangke Assamese alam si suli nang pu polam si kedam tangarni Chief Minister bang pangdak pon lo sita mining du alam mangala halo Karbiang long arat ke Assamese alam thie bang ke labang ke itumo phan ke kichoglim alam kali pu bang ke Karbiang long Autonomous Council ki jatum ke thege dinga tum chini pame alang tum chini dera pisita piniani bianglong MLA tu laso alam ning Chief Minister ning dera pisita itu MLA bangke lam the sin natal tum cipak langunde lapenda Karbianglong Autonomous Council cari itu CM ka hai pendang lo kadu kawe MSC tu manta mane Chief Minister kaningi alam dak itu pan Assamese alam pensi sulinanji bu kaningi alam puthak lakin itu pan chok chedeji itu marat hange chok chedeji athe ha 1960 ningkanta Assamese salam nang ni pojoi ni si hal sudah ka protest dolo laso pena posini tumke Ingraji mate English Roman scripts ti nilitum hanglo pen hala so ke hang ten si longlo aposi hala suta nilitum ke opos si piniani antala bangke chedon de deji polam the bangke Council kicari itu lapen MLA itu tan ning jeje piniani anta lam the cepak langkle halabang sin nil tu mangke ning duglo people alang tuhan nil tu labang solam ning nang koke athema bang pli MLA kala ke nil tu Karbi Anglong a representative lo nil tu leader alang tu Karbi Anglong ko pisi ki duki sung alam an ke alang tu sikan yedu nang ya tumlo nil tu han Assamese alam the nang manang nema puta alang tu sikan yedu nang ya tumlo lapen dima soy ai mele ta alang ta kan hin ye banglo tapi ni ani na alang tum do clip lapen ke chief executive member CM agi hai alang li mata lam thei sida ninge je kan ninge ji gali pini ani ke alang li phan ke kabel kam se ani alang chipi thoro lalo polo te ma tha Karbiang lo arat alang tu han CM paman MLA ke paman MSC ke paman ke la Assamese alam thei Karbiang long ki wanji phantong nil tum phut ki pi malang tum phan la kali ke la ke rat chini lage lapen ke Roman script jong si tum handa nang campus lo polo te Karbiang lo arat katu kabela chini lo lake iltum identity ke lake vir daji identity ke lake vir rek polo ke kosono ki vir poke furkimo komal lo toklang gente athema iltum inglo akhe tum ke 99% arat ke Assamese alam chini ne ningje te the tok te the lang te the ande tum furkimo alam ke lage tum ke by heart ni apor ke by heart retang ye akai ke linon ke ki tok nangji ke alam se tok ke khilo bode to furkimo kang bolo ki non se furkimo kang bolo te mo ke bang je obe tum ko pilo Karbi Anglong ko pilo bora chinelo eto afusar malo bora chinelo komalo district ban bora chinelo komalo mo lason ki jabang bora chinelo anke furkimo le kang bolo te lage khege ki verlo ke lage lasi alang tum la du ka be alam chini etita itum MLA tumang dudun klibo bang ke lage nil tum ning duglo alang tum assembly long opos nangi polo lage chokche ni tum marat kroi kre chedon de aprang achi song tanglo polam thani ye nangi ningi tu nangi polo opos nangi polo tapi ni ani enta lam theise chapakran nde nil tum sipin lebang solam ningi nang koklo la solam ke alang tum ki haitang tum siningi nangi sa non nil tum siningi nang koklo
lalu lasi nilai tuan tuan press meet yang cepat alam tege lalu Assamese alam la dah Karbi yang long di masa nang ke bos bangke nilai tuan chedon thekthe asap ta chedon thekthe lagi lalu lapen ke isi bangke lalu CBG compressed biogas ambani phan long leke pek de jalam labang so ambani phan long leke pek jalam bangke la tan tuan chedon thekthe kusno ka chedon boge ambani phanyong si हजार long le pek delo porote lake itu makhe tum kido ke thagi along le masi avelu itum ke chorengi abar sai masi tum avelu athi itum inglo khe tum ke sai chitiki sai katiki bensin tum ke chapang renga tu enke itum long le sai katiki ya long le yong si ambani han pidel lo pote itum ko son lo di rat phang mamang hu rat phang ke thangela pumati ambani phanyong se long le pilo polo lang te alang tum kan ye bangela puhelo je dak Karbi yang long unemployed problem ng solve po Karbi yang long sak pine risoi jang tum local risoi jang sakuri long nun po pusilat min kan enje setame hokper long dunji mala itum sakuri lake itum thekda det pen factory pang ditan pen pini Karbi arisoi jang tum dak sakuri long nun ma long nun de da asam atibokhet asam rifle long le pidet pen pini itum arisoi jang tum sakuri long nun ma long nun de lasila ambani phan long leke pek alam tani tunge opos lage chokche lage kroi kri tum kroi dekhe la pela tum putulo company phan long leke peke la tum border protection phan pusi pulo ambani ke Karbi Anglong ke wangji ke Karbi Anglong a border ka protect ye phan leke wangji kali Karbi Anglong a border kirai kom ye phan leke wang kali alang leke dake bepar phan si wangji am ahokpet na Karbi Anglong ko mane chikroi theki maja ambani Karbi Anglong a border ke lain phan si wangi pe lage kroi me tekhe lage बेपार भाषी बांगी लगे लसी रात फंड मांग हुनने लालो लापेन के सोलर प्रोजेक्ट 18,000 बीघा 18,000 बीघा जलों ले एपीडीसीएल कंपनी फंड की पेक जी लातान तुम चिदों ने थे आमुद पिलांग वाला हालो Karbi लोंग ले लाके नि तुम चेठेलो Karbi लोंग ले के लाके नि तुम फ्यूचर लो लसी तुम फ्यूचर Karbi ऑटोनोमस काउंसिल तुम कॉर्पोरेट फंड की जोरी पो बांके निल तुम चिदों ने थे लसी निल तुम फ्यूचर के कांगबो दे जलों के किचिपा जॉब दुंजे राइट्स के नितुम नोंदु लासे लासो बेना पॉलिसी नितुम पिनी तमे आमो हेड चीफ मिनिस्टर के बांगो तमे अलम सोबे तमे नितुम पीसफुली बेन नितुम निंग के हांगलाम नितुम चिपाक लांग दोलो लासे नॉन तमे तो ना हांग तेता लाहालो लासी आमुद पेला मंगला हालो कॉर्पोरेट फानि तुम लोंगले पेक थे Karbi Anglong रा चेदोन दुंदे लापेन केला Assamese alam थे इतुमो फान ऑफिशियल लैंग्वेज ने तिन जोई पुबान केला के तितुम चेदोन थे फुरकिमोलाम चथानी में दिंगपिक जी हा अप्रांग 1967 69 lom APHLC am hange theknang kop talo sor sanglo asamang kang pike Assamese language ni kam poso sur asi chokchi Assamese penge tum chokchi pusi inglo khaitum an chingrum si APHLC bom hang ta pathenang kholo sur la sopena posi Assamese language nang nei pupena joksi chidon has chidon pen porsi pini Assam pen ki damnang kok loke Meghalaya sota aprang Meghalaya Assam ta pini ani people Assam nan damnang ji ke dam jelo bang chepare serlo Assam sor Meghalaya sota song saksi topik lo la si pini ta aprang a history Karbi Anglong sor karjektang alam si aloban si puthot pini tumhan naki pithui wang ke rat kel ke jodon thelo lage sin nona bang nilidum KSA amei phu ke hai stimung sa hodo alang deme lam the banengelo na yes na ni ba pram nile tihek pe ningje po prangsi media korte roman kardom bajir lo kan litum dak ini rapat APHLC Youth Wing lapen KUC leader lapen KSA cesong rapat ajirpul kedon panstame lalu hok pedalamang ke litum Karbi Anglong along burning isu si pinin hiltum sepaklang dun populo Dr. Himanto Biswa Sharma lang various schemes ladak inaugurate upon lapan penap aron barim atum cingruma mai bangso mai long ke bangji puar julong pen sini litum isi ning ke hangalam mate dak burning isu salam je paklang dunji pusini litum haladak dipu club pen 200 meter ne do halaso along sinil tum arja brand sinil tum placard je paklang dun lo sita laso along
law and order tumbang wang sinang doi palak paluk lapen nangather suppress lo hejo tum voice bang suppress ifan si bor ilo pen placard sitame nang thipon lab lo pen hala media tum phanta lahai video delete noi pusi lahai lason si suppressing technique bang ke pathu lo si lahai bang ke media tum han ke lason ke behave hedaning polo media ke thema four pillar of democracy polote lagi isi dang itum constitutional la foundation ke lalo asi law and order tum respect ning polo lan bang ke mi cross ke daning polo si jano nil tum non put out press meet nang itu mana job bang ke lalo movement dat thampon lo number 1 isu bang ke non burning issue non latest issue tumi lom notice klang lo je Assam State Assembly long pen lo ba CM pensi leader of the house CM pensi laso alama paklang pono je Assam language bang si all over Assam except BTR pen Barakvali la hini a region bang ke Assamese ke official language kalilo ban baki bang ke sub Assamese language si official notification tang ho government notification tang ho la pen schemes long notifications like sub Assamese si use pon po Assamese si impose po la so long bang ke nil tum karbilo charlia song la pen nil tum dak do sar an same nil tum la bang ke chedon mun thekthe bang ke strongly oppose lo athema Assamese a language of hanil tum chelang slet mate ka khinde polam gali sitame dak karbiang long ke isi history do KSA tum frang 1960 aningkan Roman script movement in thur lo Roman script movement kang thur pen Roman script ame tum achieve lo Roman script chelong lo school long punai subject long punai mate kitab long ke tok punai itum Roman script kan se tok long asila so a history la so legacy bangke la bangke non ta othip lang la pen mo ke bang jilang stamen ni tum chesong pon bom ji la bangke protect phan bangke ni tum chesong pon bom ji ase non Karbi National Council se tame mate kadawe song doan student organization la pen social organization pen general public Karbia araratum kedoan solang do karbirat kedoan bangso language apu thakke itum chi protect nangji labang ge chikroi dun de sik ke me usinili tum matha dam napen ke dam tang 2022 ningkan lamet amai conference long lasot west karbiang long si also bilo bangso conference long Dr. Himanto Biswa Sharma sitame haladak chief guest ason bang haladak ta kaningji tekang jumisen je karbi ke isi kang thim lima khe lapen alame ki do a culture do a folklore do laso bang ke pa develop nang po preserve nang po laso ke pa develop and preserve long bang Assam government pen Islamic commitment chipila la bangke je pa develop je phan tum kam klempo pusi ha so commitment pitiga ma sita me pini ingkan ke thom pli pleng tangwa jada step ta dengde step deng kali Karbi language pa develop je phan government official notification ba educational subjects long pusame ajara long pusame ke pa develop Karbi language pa develop je kali la panung kuksi so bang panung kok si Assamese language non men I impose that pini thek long bang ke lagi si dictate lo la bang ke ni tum secret thekthe pen sonni bang ke MOS 2021 allo long close 3.2 ni close 3.2 long ke tok dak do je Karbi language si official language pinchong po pulo so aptax tame non pinian tame Karbi Autonomous Council hin pen implementation bang ke thang nap ke thek long avela lasi
la bangke nilitum language noi culture punoi Karbi akhai a language a culture ke lage kache protect dunji litum duty lo Karbi Autonomous Council stame duty lo nilitum che protect dunji bang duty lo asi lalo son lapen next isu bangke mo pen than lo CBG lapen solar power project CBG solar power project isu bang che thanam bolte lage corporate giant tumhan se pini bangke Karbi Anglong bangke invite lo penan invite lo wang lo corporate giant tumke lage longle 100-200 बीघा alam gali la tumke 10,000 बीघास 20,000 बीघास lansi hodai du nangkok po sila ana longle jong si hodai lo bolote lage litum adak human settlement of hantamat hanangji litum kapre ka land distribution bangke litum mathanang dolang klemponang dolang sitame ladak company tum phanjong si henover develop la tumke foile na dolo bolote tumke aning kan pharo si la tumke ladak ke dukok duklung po asi lalo pen eson bang langdam lo bolote multinational company ke lake ali ke bang si ali kilong ke ongji ili Karbi Anglong phan bangke samus so pen nang phin dekang palang tum bangke belcha ke the ben si buk pon po so a policy si che thandam lo bolote East India company tum alamson chingit koilo chelang East India company tum dak bepar beha pomen pen India bang lo bepar men si India bang lo sitamela tum East India company pu che seng lo so phi bangke tum government just like that India long lang tum si rule that asila 200 years la tum kachari along la tum penang an ladak India subcontinent penang an raw materials pon lo cotton punoi ajajat ador keso raw materials mukha dak pen un an roy pon lo Great Britain long che pon lo hadak si che paplang dam lo dak pen hira se tame pon lo kela dak bangke penang an starvation India long mo starvation dolo penangan food crisis dolo penan pini lahai mahamari keso ke khai lahai ta phonang lo pen economic tame penan economically kisung phonang lo kaching thur ji bhanche torok lo asi ile tum non matha dam nang po in future ile tum next generation phan isu a generation tum phan mo hemprek long era phi mo bangso Karbi Anglong ador keso a property mukha kosan si mo how so to utilize long pameji emena self rule pen labang si matha ponang po asinon kenang sot bang kele tumke sustainable development lapen human resource development la sor mu bang si non ke focus nang po sustainable development pen human resource development bang si ladak bangke priority pinangji human resource pulote ladak elitum kacharli our side lands se pangcho nang po infrastructure wanang po lalo pen adun thu abang niltum isu pon bangke solar power project labang 18,000 bighas pulo lata penang analong leke lata chupo asi Karbi Anglong ke total forest area ke 40% forest area lo lapen 20% bangke agricultural land 60 lo lapen another 40% long si ladak si kaprek ladak ke thak dolang kaprek human settlement dolang kaprek non cadastral land lahai dolang lahai ke thak dolang lasi ladak se ako 1000 bighas corporate giant tumhan multinational company tumhan jong se hanover that pole lage ladak kasik sak dobek jing ladak bangke asi lalo pen akijut si bangke sainik school bangke penangan controversy dolo lata tum
Karbi lo chale asong lo lapen sainik school ke lake education infrastructure lo hab lo si sainik school ke penangan nili phandame ajak tum Facebook long ke tok do je sainik school kang ase kroy dun that being a KSA organization KSA student organization ase tame sainik school se kroy dun de la solam the pini pakla ring tung je Karbi Anglong phan non kenang sot bangke priority pinang bangke sainik school pan vedera choklang mapu sainik school alar JNV school bana JNV school ke fita pinang ne pinang gi pustame jumpik minimal ban si dake admission puna fee puna dak pachari dunlong abar side do JNV lapen central school lapen kapre do yes lapen adun thu ilitom non gop college tame ladak classroom expand un epin no nada admission ke sung do ani kan bangta another gop college one to dana another government college fully government affiliated to central university ase non sainik school ke sanction elo 100 crore nongke rat tum sing sai nang ko je kolo bangsi priority maili tumhan education infrastructure sainik school lar kapre eldum commerce college tame ba science college tame ba difu gop college son thought another difu gop college tumong one that te ata hinone lalo nilin dan bangke simo punat ba GS tame dola that one nama to masih bethe macot Karong doan solang do Karbiara taphanta pini APHLC KSA lapen nilitum KNYC puching room pen nilitum pini kham KSA deng do pini ko pipot si part kachi song nang kokma athege lage Karbing lora ta chinlo pini nilitum party song dhorom pa the pen kaching room nang kok athebang la hen lo je Karbing long along le non ke ang tanmen ke banga company tum hansi aphare achiri ki pigi phansalang litum Karbing Autonomous Council pen kabot ila puson dulu non ladak long nilitum ki budam kan tungbang ke non apor ke litum ke long le ka charai kom nang ji pu phansi bori nang ji tema Karbing Autonomous Council so policy si deng nang ji satame alang litum bang ke council revenue phan matha chot lapen tangkam ha compensation phan matha chot pen si alang litum bang ke lapusona project deng pon bo lasi lapusona chokchima pusin litum hen pen ke pubonji athema emethang ke tum han ke emethang korte muti tuma litum plung bom displace kuri bom satame alang litum bang ke revenue pa bang jib lo patang ni labang so revenue koma phan alang litum pa bang piji ke imethang khai ben jiplung bom pulatang ti lapusona revenue ki bang ke aleve ma pusin litum hen pen ke pudam intum lapen jongnam intum lapen non he jongta hala sainik school lapen sainik school da binan lage controversy dulu aholo tema education hen ke nilitum de polilo Karbing long adang pi Karbing long arat ke khamkhe boy phitsa tame lana phare pi de pen ilituman ko pilo nangi pipo labang Karbing Autonomous Council arjuing tu athe non ilitum bang ke to van lo melu sainik school ke sarame ilitum ko pilo nangi poda inglong asudum phan athe ki ong dunga Karbi arat ke amethang long de phelang se non ilitum chipinang po halada arat asofan ko pilo ki pipo compensation la pucha ke chokche deji athe Karbi ya khe ke inglong me cherap lo athe tum sai ke tiki ya khe pina jongsi sai ke tiki ya khe tum phan le hadak pen phlung lap lo patane compensation chote pinigari nam po hemchikim lun lan det po alang litum a livelihood ke la puma savidat po la pen kacharli hin satame kachini ya teng lo patang de halada ke si central government si norms do la so norms ai litum fulfill especially itum ST Hills atum itum me ST Hills me paphigo khai educationally socially asitin anda economically itum paphigo tang de la bang so akheban sainik school atum kopini reservation la pudu doma non kachini da mateng putang te Karbing Autonomous Council ben tok jiralo mata MOU long la puson convention la pu avela just verbal assurance putani ni tu puson ning theda mon pokai la se jong si van lek ji putang de kecheng si dak stakeholders men chinki che thanra Karbing Autonomous Council la pen central government matela sainik school potum pen MOU che tok jira
rada ahong janong chipeklang igno je inglong KSA chedon reservation dulu po hala ne piklang theklop de nilitum kroi po bonsa tame non alang litum neng piklang kle thik nang piklang kle tike la bangi nilitum ke men tune ta khroke lagre I pransa tame chipi deji athe ipilong ri pulomati ipai ke thang bak be ke bangari deng khodai nam dilo nilitum ke karbi tuma along se do asu tu asuma tu se padupo lasi alang litum labang su pu thak alang litum matha pen pamingi lapen non he jong ar julong lo ja Assam government atum la puson se nang claim lo forcefully alang litum na impose lo isi inglong asu khei pan ngelang rop alang litum Assamese language official long pono ajad hen lo ke tokelang pono la puson se alang litum forcefully se na impose lo lasi nitum dar hen ben kipudam kan tung man ke je karbi ke hakko pen da roman scripts ke Kacharli hin lepuno official hin lepuno akaprek communication hin puno way of communication hin puno roman scripts yan lo non apor jong si litum Assamese mek tok nang lang Assamese mek charli nang lang potang te labang so khai ke non ningkan phikep sia ko itung ke aphi ke chilu thupo la si labang so put hakke Karbi Autonomous Council ta state temple lokalin ke alang litum arjure nang ni alang litum koma phano karja pi ke alang litum karbi galima la si alang litum da atau dum han alang itu mas sentiments mat happen aja pen alang itu mas state government aphan cingki nangji je la so put hakke rollback nangji decision alang itu ninje hai nangji athema pini ke alang itu ninje ke alang itu mute spectator nilitum song atum la pen kapre opposition party tum sika ninje na copy polo alang itu man public representative kali malang itu asitina song ni ninje la bang po ma la pusi alang itu public representative puchikrong sa tame ninje je alang itu la bang so artuan suntugo rai krimri pusi nilitu ram hang la pen alang itu arisang hoban pudam itu lapen lake just isi khei pha nangki ber thip jiban si lake non BJP government mate Himanto Biswa Sharma nagacharia government atum nagabor ibusi punaka po launch kali MOS 2021 lo ta kachitok do lo je Karbi Autonomous Council a jurisdiction anke 3.2 clause 3.2 teng lo patang te Karbi 3.2 long patay Karbi alang bisi official long ani use po bon sa tabe non manke alang litum labangso forceful imposition na ingin post det ke la ke Karbi tum handel le nang rop kalilo hala song thok tum hacha tame alang litum labang so alam don nang ke aman ki pipelo mate arkanchet pusi nilitum hen men punang kok po jo mate jong punang kok la pen pin he jong ta nilitum ning samsi si mate non akapre ko party non KSA pen pono APHLC pen pono non apor ke party dhorom buchi po ngelo Karbi tang de Karbi mate Karbi jok nang ji pulong non apor ke party pathe no dhorom pathe ngelo Karbi an arjap na pupensi nilitum pini Himanto Biswa Sharma kivang ahut avarsa chu endunsi nilitum pini isi message bang pidam intung lo through placards pen nilitum chi display lo bonsa me copy lo cheplang ke non BJP sarkar lo alang litum law and order authority atum hanang chot toisi alang litum nilitum han labangso message na itum man peklang long le non mangla puson se man lo je BJP sarkar long bage Karbi khaiban un anang chinek na hulo setame ilitum ningak long alam chepeklang long le mekri meklang tibu chepeklang long le komane bi step pen rang lo patang ilitum me kakira mama miseno Karbi khai reng dok le ni si dolong lo puson si alang litum la puson si naga bor i naga paklang ji pan si rat hong jailong ni paklang sel me ground relative bang la hen lo je Karbi long sung pik lo non ke anutina Karbi ta non apor ema thana po non apor ilitum song dhorom party jipat he bomlang lo patang te labang so khai ki birji der delo dasi non apor ke Karbi tum mek prang nang po jong se mek prang pe de ki birji bang der delo lasi lake nilitum det song det le responsibility ga lilo rat det tum da non apor ke thunang po la pen rat tum satame alang litum anu tin long ta laga power dolo right alang litum question ka juri rights dolo mati alang litum ilitum representative arjuna ko copy po sila puson Assamese language itum han ekdom forcefully na impose lo copy po scenic school na arju jipin pen alang litum la puson policy dengbor ider lo la pen chenglo kapre solar project puno nilitum la bange mentune nilitum de poli Karbi long rat ke lake mentune ta Croydon masih dekhe athema inglong aso ke ilitum Karbi ke long live chirap lo isi khayang theke ilong le phelang lo jongsi labang so khe long le phelang le kabilo badang de khe kang chim pulang ma isi hi pulang ma la ke refugee pusi punang ko non bang ke BJP government ma de tuliram nong hangka charipon tim Karbi long ko pilo na claim ke alang litum ke amena jongjunga pharma na matha chotsi je Karbi long le phelang ki thigi banza lang lege kabor ilok la si ladak long ke nilitum stand clear lo la ke mentune da kroyunde la pen la bangso decision ke prabjin ben rollback no kali putang le ke bangji leng mangke ke bangji lang ani mangke nitum ke so dak ben mangke chesong nang kokpo non lang ni ke se
akong tunbang long lipan ni senang sampai tele thiwet lam ni lang kachunri lam Karbi lamet amai tum kija tum non la Assamese language nang campus aputha ke alang tum prabjin pen chingwa chingsaira labang so bengun e polam the bang ke Karbi lamet amai tum pen paklang dang sonte ratta ning samji non KSA akong tunbang ake hai jan sing tum ngasni alang lipan pen le lam bang lam te bang paklang kona ta tante porta dolo la pen keong dong litum manok be dum si than lab lo litum APHLC Youth Wing la pen pu pot moterona ke hai litum sing honai mai pu la pen litum KSA bitung office secretary VP AGS si pini jasmet pada bang ke nilihin ben bang paklang oi ala alam the bang ke ding de lo pa thi hek ban si pu po litum mo pen litum APHLC Youth Wing nok bin po ke kenige son hot nang nak po aklai padun nang nak po seta ilitum longle ke ilitum ipilo polo isi ipi phan ilitum pu mani ariden ka hodai la bangke ilitum jasemet pet ke ilitum ha KSA ilitum roman script nang che song pen ilitum roman script adak men si tok long pen ilitum roman script ke tok ben si tum mani alam ke kiliun ita la ilitum roman script chelong det pen phige mane alam ke tok be num choklim che tok thai Assamese adak pen tum che tok lo plote itum komane menanda komane akuran ta itum jene ba phangcho podi me phangso la song si dam ju titi la si tum ke roman script ha itum 1960 nang che song ilitum x ke se tum nang che song pen la ilitum roman script adak pen tok long pen Karbi ang long rat la pen non luthan bang tumanta kep ang beng an non nang ke than bom than bang tum tami than misen la pen ili tum ta chingki misen tok misen la so pa sa aku non itum ha dese council nang long det pen ko ani reng dok reng ni pen itum la so pot tok long enjoy long pe aku non chirui thunangi non si ko kho pen nang charli thunai mo bang ke ko son lo po ili tum kaching honai la met amaya mai phu ke hai la pen team doan kong chun bang doan ili tum la bang so puthak ko nang li tum same ili tum chingwai pen ko song sia ke me phan claim ma abang tong sekot pen nang litum laso kedin nang bong pen laso alam the paklang ni phan se bori lo la pen bori noi la pen litum same nang se tong don po la pen jesemet per ke ilitum long le bang sta itum ipe lo pot ipe ke bang re deng ipi pachu hala all organization ke hang utame pu APHLC Youth Wing dum da dolon ni modelo ka pheka song na dolo hala dakta tim Karbi Anglong mate hada kamai ka seri pon turam hang ke ke puke Karbi Anglong unemployed problem ke solution mang solution dopo la pen ko son long le da pipe posip same unemployed problem ke pini belek ko son bo ilitum ke plang muchor a country le tum chethanam a reference nam same unemployed problem solution ke wangi le la pen ako hala 14,000 so se ilitum Karbi Anglong youth atum angtan ka song dada matum hanta wanong po pen hala ako hala anchot lo ma ilitum Karbi Anglong arat youth unemployed problem ga hala anchot lo ma je komania phan long le padoi pen hala 14,000 youth tum han si itum unemployed problem ke hala tum han si bachun chot ma ako hala tum han si pichot po buta alam ada alam chakabe alam don dabe ako lan chot kali 14,000 so se itum angtang dam chodali dak do boma Karbi Anglong long ke do unemployed tum tamela so problem ke non ko son lo po je thek long prong an ke chari ke ong ikhi da long le phelang bondok chibi pen nang long po itum isi ko son lo po ke chari ang deng e alu nang long po la so lo ke itum almari long chibi vet ban bhere be la si itum ako ke long dinda third grade fourth grade la so long le chi padoi pen third grade fourth grade lon po misen ala pen ke thege bang si chirai la pen inut chele malam gali leke ambani po amni han asomsi tum long le pi bate pini asam repol to ho ko sono po gobajan cement factory long son itum hadam punda penena kelang da chelang ai chimeng pong la son ya do itum han bang khai tu nang kelang itum pini long le lo pu ji jong masing tum te la asam repol son gi ali pu hat pu not mai to hat pu le tetapi ni itum long le lo pu hedi ji jong tung te la athe bang re deng dam tang lo la itum hala dakta KSA tum ke jesemet pet ke
hala dakta protest lo de dake bilong le po ho ili tum prang XKSA ta protest lo dake bilong le ako bokajan na sona cement factory da dakta binang ni pini tum han development ako non pini la so press meet pen cheka gang lo bolte anti ko sona development pu pen si kar pheka phek men ngi ba to hala ke bang kam lo sta me la ke development ke wang po men pen mat elami ki da pa judun la elong le phelang da pa do dun la ni pi alam ni chinghon chenam po ilitum la me mai tum ba te pi ilitum alam the ke anutin da ilitum iden chonno hala pi alam se ako pi se ako bang phan hodai ben itum council a sub so vera revenue generate ji phana joini itum longle pedo vek nei ma 30 department do non 30 department kar bang 30 department se itum enjoy bam lo haso 30 department longle unemployed problem ke dakle generate no hai dakle revenue bang no hai mane phan longle pivek nang nei mati je semet per ke la lo la pen ako longle alam ke longle ke amen ta bang velo itum lo so longle ke belek 18000 bikha tho belek along lege nang pegi bang da velo longle joini bang kar bang long rat tame mentuneta dak doana song la pen kapra song kar bang long rat tame longle joini la pen itum ipai alam ni pi alam ni tinghon jenam ipai lu pot ila so puthak jong si mukenang soddo li putang de itum pene kaji song ang deng dami pulte itum eklai vetency la dak bang ke itum ko song bo po compromise me pin pen a phichiru re pin pen ilitum mo chingwa chingsai pen jong si kaji song yang deng pang dak ang lu pote ho swadim chetong thuna sitame ilitum la song deng pen bang ke a phichiru nang ni thiek pen ili pe bang lan cholo pene mane pulang Assamese Assamese official language impose apathat la ruling party pen inunas tame lamthei chapaklang dum dedet apathat nang tum hin dam pila puji siam hoi tani li puro ke di MLA bang phodo dima sabin kar biang long MLA ting ke responsible dolo la pela tum ke alla tum kaningia lam ke lake RD dolo CM ta RD nahi lage dak CM ta RD nahi sita alang li tum alam mang ke RD do ko ka phi sita piniar ni lam the sida chapaklang dum de assembly lo Chief Minister kaninchiar ni pen masi hala social lang li tum lam the chapaklang de ni palo ni tum kar biang long arat ke chedon do the ang the ke 1960 raso ahotame ni tum chapaklang alu la posin non jong se la solam ning jit lote kar biang long ke suluk soda ka tumon nang do kok po lam ke lam the chapaklang do nan ta kar biang long arat ning sami palo piniar ni ke lam the ke ni dunji kali aningarong si piro apak sin dum theglong lo ka welcome si pini ke tum theglong lo pia phan lage la se alang li tum phan MLA ke paman ke la Assamese language ki van je phan ma kali ke kar binglo problem ki solve phan ke alang li tum si tum problem to ana kang horni ki solve ni tum ta lam the se paga de la posin ting direct alang han pu lo BJP non ke chari bom MLA tum ta dage juri to do la sila son MLA phan ke tum dimpek nang nelu hok per lam nang ke MLA to responsible to thepik la pen non bang pli MLA tum dimaso MLA hindu pe bang pho MLA tum adai do lage aso adai ching horvek nahi lage pin kar biang lora accept nahi lage kuson lage tuma alam the nang pavir det pin tum ilang ding pama la pen hok pet lage la lo na pavir dong le ni tumar jap the bi la ma bolo di pavir dong le lage Oma